Malikus Soleh, Samudra Pasai, itu masa keemasan berjaya, semuanya berjaya. Militernya, emasnya, hasil buminya itu masa Iskandar Muda. Baik, sekarang ayo kita belajar dari biografi beliau dan bagaimana cara beliau membuat sistem dakwah untuk orang Aceh sehingga orang Aceh itu maju. Nah, ini saya baca biar ini. Saya mulai dari nama dulu. Siapa nama asli Iskandar Muda? Nah, ini banyak kadang-kadang orang tidak tahu. Dibilang Iskandar Muda itu nama asli, enggak. Saya ambil dari ada satu kitab udah tua itu kitab itu dibuat tahun 17 sekian. Udah berapa tahun tuh? 300 saja. 300 tahun ya. 300 tahun lebih ya. Itu di dalamnya, di mukaddimahnya itu tertulis nama asli Iskandar Muda itu Pocut Sulaiman. Nah, Pocut Sulaiman. Dari mana saya tahu ini? Saya tulis lagi situ. Nama manuskrip Aceh namanya Safinatul Hukam karya Qadhi Faqih Jalaluddin Ali Asara halaman 8. Tinggal buka itu, tinggal ini aja. Kemudian di dalam Qunun Muqta Alam nama beliau Sulaiman Muqta Alam. Ya ini nyo video nya. Tengok nya narun tanyong zona asli orang muda. Hanau fum be menali. Harus bisa jawab, ini raja kita, harus berterima kasih, ribuan terima kasih kepada beliau, karena beliaulah yang telah membuat Aceh menjadi kerajaan terkuat di dunia nomor 5. Oh, jangan main-main dengan orang Aceh niku. Jangan jauh-jauh. Indonesia merdeka juga karena orang Aceh. Bagaimana dulu Soekarno tahun 1904 berapa itu? 48 berapa itu? Yang datang ke Hotel Aceh. Kami tak bantu sama orang Aceh kan. Sehingga ulama semua mufakat bantu kasih pesawat 3 pesawat. Saya baca di situs Aceh Cyber, sekarang tak ada lagi Aceh Cyber itu entah diblokir atau bagaimana. 3 pesawat itu. Salawah 001, 002, 003. 003 hilang, nggak tahu lagi jejaknya di mana. Yang ada 001, 002. Nah itu jangan main-main dengan orang Aceh. Ya. Kalau sekarang tak apa main-main lah, sekarang udah lalai semua orang. Mana tahu lagi dia. Kenapa doa kita tidak dijabah? Itu Nabi sendiri yang bilang itu. Wa masyrabuhu haram, begitu. Wa mat'amuhu haram. Gimana doa mau dijabah kalau perutnya isinya haram? Nah, orang dulu. Ya, baik, lanjut. Ternyata Iskandar Muda itu punya saudari kandung namanya Putro Ratna Jauhari. Nah, itu hasil. Berarti ayah beliau Sultan Mansur Shah, ibunya Iskandar Muda yaitu Iskandar Muda tadi siapa namanya tadi? Nama ibunya Putri Indrawangsa. Lahirlah 2 anak, Iskandar Muda 1, saudara kandungnya, adiknya namanya adalah Putro Ratna Jauhari. Ini juga PR bagi saya, nanti saya lihat lagi apa perannya Putro Ratna Jauhari ini bagi kerajaan Aceh Darussalam. Nah, kemudian Iskandar Muda itu waktu kecil umur 7 tahun itu dilatih gajah sama kakeknya. Nah ini menarik. Ternyata anak-anak dulu itu gajah latihannya. Kita mainan apa itu mobil-mobil itu ya. Dulu itu Iskandar Muda umur 7 tahun dikasih gajah, anak gajah warna putih. Itu naik Iskandar Muda itu. Dilatih sama kakeknya cara berperang. Maka dalam riwayat sejarah Iskandar Muda itu dia sama seperti anak-anak kecil biasanya, tapi beliau sering sendiri. Beliau itu misalnya main di laut, beliau ambil pasir, beliau buat istana itu di pasir. Pergi ke laut dia misal di bina-bina laut ya. Dia gali-gali itu pasir, dia buat seperti istana. Dia menarik, setelah dia buat seperti istana, dia ambil senjata kayu, itu dia berperang sama temannya situ. Untuk memperebutkan istana buatan Iskandar Muda tadi. Itu umur 7 tahun. Jadi logika beliau dan kekuatan beliau dalam strategi perang itu dari umur 7 tahun sudah ada. Siapa yang paling berjasa saat itu? Yang mendidik beliau yaitu Sultan Abdul Jalil.
Nah, itu strategi. Makanya beliau nanti dikenal sebagai pahlawan yang betul-betul perang itu nggak pernah, insya Allah nggak pernah gagal. Walaupun ada beberapa hal yang gagal kita akan baca. Nah, lalu kalau dalam menuntut ilmu agama, beliau berguru kepada Tengku Cik Diribe. Beliau pergi ke PD. Beliau pergi ke PD belajar pada Tengku Cik Diribe. Situlah beliau tahu ilmu nanti. Maka ketika beliau tahu ilmu, beliau buat buku khusus. Di sini sudah saya cantumkan buku saya ini. Nah, di buku khusus ini beliau tulis, atau Qanun Muqta Alam bisa di-download. Sebelum memerintah, kata beliau, harus punya 2 ilmu. Ilmu akhirat, ilmu dunia. Saya penasaran waktu saya baca itu. Ilmu akhirat itu apa aja? Disebut oleh beliau itu. Sampai ilmu qiyas, ilmu usul fiqh, ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu ijma. Itu dijelaskan oleh beliau itu. Jadi saya berpikir kalau beliau begitu cara memberi nasihat kepada yang raja-raja lain, tentu beliau seorang yang alim. Kalau begitu ahli Al-Quran, Iskandar Muda itu juga pandai dalam Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas. Coba nanti download di Google, tulis saja download Qanun Muqta Alam. Nanti buka halaman 3, halaman 2, coba lihat itu susunan Iskandar Muda. Beliau menyusun struktur Undang-Undang Dasar Kerajaan mulai dari qiyas. Qiyas dibagi lagi sama beliau. Qiyas Aulawi, qiyas Syabah, entah apa qiyas itu. Nah, ilmu-ilmu ini biasa di hidayah itu belajar. Berarti beliau alim kan? Alim kan? Nah, ini mohon maaf, keturunan raja khususnya masih ada sekarang. Kalau tak lagi alim, didiklah anak menjadi orang alim. Nah, itu dia ya, Tengku Cik Diribe yang sangat berjasa mendidik beliau. Baik, langsung istri Iskandar Muda ada 4 orang. Yang pertama anak langsung Tengku Cik Diribe, namanya Putrasani binti Tengku Diribe. Yang kedua Putra Meligo Syarifah Al-Habsyi. Inilah nanti cikal bakal ada gennya Rasulullah dari pernikahan beliau dengan Putra Meligo Syarifah Al-Habsyi. Itu keturunan Nabi itu. Nah, itu ada. Iskandar Muda itu bukan keturunan Nabi, tapi hasil perkawinan beliau dengan salah seorang keturunan Nabi yang anak-anak nanti terdapat gennya Rasulullah SAW. Nah, itu Putra Al-Habsyi. Nah, kemudian yang ketiga Putra Kamaliyah, Putra Pahang. Nanti saya jelaskan kenapa beliau bisa menikah dengan Putra Pahang. Sekarang diputar balik sejarahnya. Katanya Iskandar Muda itu suka banyak istri. Buktinya istrinya banyak. Putri Pahang lah, siapa lagi lebih banyak. Ini beginilah cara Belanda itu menjajah kita sampai 7 turunan. Padahal beliau waktu ke Pahang itu menguasai Pahang, saat itu beliau target ingin menghancurkan Portugis di Malaka, beliau itu ke Pahang. Sampai di Pahang, kerajaan Pahang itu runtuh di bawah beliau, maka pihak Pahang meminta agar diperistrikan salah seorang putri desa di sana agar kesinambungan kerajaan Aceh terjadi. Bukan Iskandar Muda cari banyak istri lalu menikah, enggak. Nah, ini bahaya nih. Baik ya, nanti kita akan baca itu ya. Yang terakhir Siti Ungu Putri Inai. Nah, itu istri yang keempat beliau. Baik, kemudian saya buka manuskrip Bustanus Salatin. Saya lupa bawa Bustanus Salatin. Di tab saya ini ada Bustanus Salatin, itu manuskrip yang dibuat oleh Syekh Nuruddin Araniri. Beliau hidup semasa dengan Iskandar Muda. Kalau begitu, Bustanus Salatin ini dibuat oleh beliau 4 tahun setelah Iskandar Muda tidak menjadi raja lagi. Beliau tulis itu. Beliau tulis sampai habis tentang Iskandar Muda. Nah, saya bacakan. Manuskrip Bustanus Salatin bab ke-13. Nah, itu halaman ke-27. Beliau bilang begini, Iskandar Muda itu orangnya, kata beliau ini, kata Syekh Nuruddin Araniri, beliau itu orang yang perkasa itu. Gimana nggak perkasa? Tadi aja Agustin tadi datang lihat Iskandar Muda punya 600 kapal laut, 900 gajah. Bayangkan, perkasa itu, tegas. Kemudian bijaksana, kata beliau Syekh Nuruddin Araniri. Kemudian haibat segala kelakuan. Haibat itu maksudnya beliau kalau berperilaku akhlakul karimah itu ada padanya. Enggak mentang-mentang lagi berkuasa dia korupsi semua uang rakyat, enggak begitu. Itu haibah namanya.
Kemudian, ini dia yang terakhir beliau bilang, masyhur namanya di negeri yang besar-besar. Itu kata Syekh Nuruddin Araniri. Namanya itu terkenal nanti. Baik, kita langsung saja ke ini ya, ke apa nama itu? Dakwah beliau Iskandar Muda menyebarkan Islam. Nah, saya bacakan. Jadi setelah Sultan Ali Riayat Shah itu beliau itu ayahnya Sultan Alauddin Riayat Shah Saidul Mukammil. Karena Aceh ini punya nama dua. Sultan Alauddin Riayat Shah Al-Qahar, anak Sultan Ali Muqayyad Shah. Ada satu lagi sama juga namanya, Sultan Alauddin Riayat Shah Saidul Mukammil. Anaknya namanya Sultan Ali namanya. Baik, nah, sekarang kita bahas strategi. Waktu Portugis itu masuk ke Malaka, oleh Iskandar Muda ini sudah dianggap berbahaya karena ingin dimonopolikan oleh Portugis ke Aceh, diambil hasil ladanya. Maka beliau susun strategi. Nah, di sini ditulis, saya simpulkan saja. Jadi ketika itu Iskandar Muda setelah 4 tahun menjadi raja, umurnya 18 tahun, maka beliau berangkat terlebih dahulu ke Delhi. Ini saya jelaskan, saya buat petanya. Dari Banda Aceh, ini beliau ingin menghempas Malaka dari tangan Portugis. Apa sebabnya beliau ingin menghancurkan Portugis? Karena Portugis sudah berbahaya bagi kondisi Aceh. Portugis sudah masuk. Maka cara Iskandar Muda unik. Beliau hantam terus ke pusatnya. Umur 18 dah. Kalau kita kan nggak gitu kan, menyong-menyong kan, atau ibu-ibu ini yang ya raya itu kan. Benar? Ada ibu-ibu ini, ada raya itu kan. Iskandar Muda, ibu-ibu sekalian, itu beliau umur 18 tahun, beliau langsung menuju ke pusat Portugisnya, berada di Malaka. Itu 16-17 beliau berangkat itu. Itu jauh sekali beliau berangkat. Nah, bagaimana cara berangkatnya? Beliau kuasai dulu di Delhi. Itu Delhi ada wilayah, langsung Iskandar Muda ke Delhi itu. Di Delhi beliau menguasai Delhi untuk agar Portugis tidak masuk daerah Sumatera lewat Delhi. Setelah dari Delhi beliau masuk ke Johor, lintas sana ini Aceh misalnya. Ini kan wilayah Aceh kan? Ini kan Aceh. Ini Aceh. Ini di atasnya itu Malaysia nih. Ini Malaysia. Ini kan peta. Kalau kita buka peta ini Aceh, ini Malaysia ini. Beliau ini Banda Aceh, di sini Banda Aceh. Beliau berangkat ke Delhi sini, di Delhi sini. Ini canggih sekali strategi beliau umur 18 tahun. Kenapa beliau kuasai Delhi dulu? Agar nanti Portugis tidak lari ke sini. Karena itu tempat strategis Portugis bisa masuk untuk membalas kekuatan Iskandar Muda. Setelah dari Delhi tahun 1617 tadi, beliau masuk ke Johor. Di Johor itu di paling bawah Malaysia itu. Johor paling bawah Malaysia tahun 1613. Ya. Setelah itu dari Johor langsung ke Riau. Setelah dari Riau barulah Iskandar Muda mencoba menghantam Portugis di Malaka tahun 1615. Apa yang terjadi? Malaka waktu itu berteman atau berkoalisi berkoalisi dengan beberapa kerajaan termasuk dari Johor, dari Kedah, dari Perak bantu Portugis. Karena waktu itu mereka diancam oleh Portugis, kalau tidak bantu maka dibunuh. Dan ternyata gagal. Iskandar Muda tidak bisa menguasai Malaka. Apa yang membuat Iskandar Muda waktu itu gagal? Ternyata di Kedah belum dikuasai. Nah ini, kembali lagi, ini Malaysia nih, ini Malaysia nih. Ini Johor di sini. Ini Johor di sini. Kedah di sini. Ini Johor, di sini Pahang, di sini Kedah, di sini Malaka. Malaka di sini tengah, di sini Sumatera. Nah ini data Malaysia. Ini Johor, di sini Pahang, baru di sini Kedah, di tengah Malaka. Apa yang membuat mereka Iskandar Muda gagal? Karena Kedah tidak dikuasai. Saya mau cerita ini unik. Beliau pulang ke Aceh. Saya mau cerita ini wajib dengar. Pulang ke Aceh, apa yang diperbuat oleh Iskandar Muda? Beliau siapkan tentara Aceh. Bagaimana cara menyiapkannya? Pertama, setiap negeri yang ditaklukkan Iskandar Muda wajib buat masjid.
Nah, ini unik nih. Tadi kan Riau, Johor itu kan di bawah kuasa Islam Muda, buat masjid, buat terus masjid. Yang kedua, setelah buat masjid, Islam terus harus berseru di situ. Suruh Islam, mengajar Islam. Yang ketiga, menyuruh rakyat wajib sholat 5 waktu. Ini yang nggak ada pada pemimpin kita. Ini yang membuat rakyat kita ini hancur-hancuran karena sholat 5 waktu tak. Ya, jadi dari mana saya baca itu? Saya baca di Bustanul Salatin bab ke-13 halaman 28 sampai 29. Otentik datanya. Kemudian beliau menyuruh rakyat semuanya puasa Ramadan. Itu wajarlah karena kita juga tahu hari ini banyak orang yang suruh puasa Ramadan. Yang uniknya bukan puasa Ramadan saja, puasa sunnah. Seluruh rakyat di Johor ada masjid, umumkan puasa sunnah. Di Banda Aceh, di sini, Kutaraja, ada masjid, umumkan puasa sunnah. Kan bagus kan raja kita kan? Puasa sunnah. Apalagi yang terjadi? Jangan pernah rakyat minum arak. Di sumber kehancurannya. Kemudian jangan main judi, dan beliau buat baitul mal. Setiap daerah ada baitul mal. Kemudian beliau lihat terakhir adat usyur. Adat usyur itu begini. Misalnya ini kan laut ini kan laut. Di sana itu ada kapal asing datang untuk transit ke Aceh. Dulu misalnya. Waktu ingin pulang, itu setiap yang transit ke Aceh harus punya adat usyur. Adat usyur itu harus punya 1/10 dari setiap dagangan yang ada pada kapal dagang asing. Itu namanya adat usyur. Itu dikasih itu ke Iskandar Muda. Kemudian apalagi ini strategi beliau. Tadi kan gagal melawan Malaka kan, Portugis. Beliau pulang kepada Aceh, beliau terapkan ini. Beliau buat masjid, jangan main judi. Saya lihat Iskandar Muda ini sama seperti Muhammad Al-Fatih. Yang pernah lihat sejarah Muhammad Al-Fatih? Yang ingin menerobos apa itu? Apa namanya itu? Konstantinopel kan? Hampir 2 kali beliau menerobos, nggak bisa kan? Apa yang terjadi? Beliau pulang, beliau puasa. Dia suruh bala tentaranya berpuasa dan jangan berbuka dulu. Tengah malam tahajud, setelah tahajud angkat kapal sama-sama, naik gunung turun gunung. Gimana caranya angkat kapal naik gunung turun gunung? Beliau selalu minta doa pada gurunya. Ini sama kisahnya ini, seperti Muhammad Al-Fatih. Nah, barulah beliau, ini unik. Beliau itu ya? Udah habis waktu ya. Baik, saya minta 5 menit lagi. Baik. Ini agak habis waktu ya. Jadi ini unik. Iskandar Muda setiap hari Jumat itu beliau bawa duit di kantong. Setiap hari Jumat. Bisa baca di Bustanul Salatin. Setiap hari Jumat beliau bawa duit itu di kantong. Kadang nanti ada ajudannya. Itu kalau lewat orang fakir miskin dikasih. Kasih. Misalnya salat Jumatnya di mana? Di sini, masjid ini. Itu sekarang Muda dari Simpang Surabaya, itu bawa duit beliau. Lewat fakir miskin dikasih lagi. Nah, itu unik sekali beliau. Dan beliau memang sangat sayang pada rakyat. Dan beliau nggak mau melihat rakyat itu menderita. Maka saat itulah Aceh memang dikenal sebagai negeri yang kaya raya, yang rakyatnya insya Allah tak ada yang miskin. Alhamdulillah. Karena waktu sudah habis, saya ingin bilang bahwa aturan Iskandar Muda ini itu dibuat dalam satu namanya Qanun Muqta Alam. Dan Qanun Muqta Alam itu sayangnya dipakai bukan di negeri kita, tapi dipakai di negeri orang lain. Di mana itu? Brunei Darussalam. Dan sekarang Brunei Darussalam adalah satu-satunya negeri yang pakai Qanun Muqta Alam punya Iskandar Muda. Tak ada satupun orang miskin di sana. Tak ada satupun orang menderita di sana. Alhamdulillah. Baik, sampai sini.